بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, sslam Rebbi fell-awen. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ṣṣber d ssɛaya. Ṣṣber d ssɛaya. Wagi d yiwen si lemtul d-ǧǧan imezwura, d yiwen n lemtel d aɛwin d ameqqran. Qbel ad d-cerḥeɣ lemtel-agi ay atmaten, ad d-beggneɣ belli taqbaylit s wayen i tettwassen di lebni-ines, d cwiṭ umeslay, d aṭas n lmeɛna. خير الكلام ما قل ودل. Cwiṭ umeslay d aṭas n lmeɛna. D ayen imi qqaren leflani ittmeslay taqbaylit. Qqaren awal-agi. Mačči lmeɛna-is tameslayt, la langue. Xaṭi. Yella awal-agi, yezmer ad yi-d-yini d tidet. Walakin yeqṣed taqbaylit s lmizan-is. Mi ara k-inin nettmeslay taqbaylit. Ad d-tafeḍ yiwen d amɣar neɣ d tamɣart deg udrar, xaṣṣaten wigad yettɛicin, smeḥt-iyi, beɛden i temdint. Xaṭer tamdint, Allah ɣaleb, yella wayen telha, yella wanda telha, yella wanda txuṣ. Yella wayen i tesɛa yelha, yella wayen i tesɛa ixuṣ. Parmi lumuṛ i ixuṣṣen, ad yiwen ma yella yessexdam timeslayin tiyaḍ. Ṣafi, yezmer ad ak-d-yini yiwen n wawal s teqbaylit, rebɛa s taɛrabt, setta s trumit, almuhim ad tfehmeḍ. Walakin ma yella yiwen yettidir akka deg udrar, di taddart, yettmeslay kan taqbaylit, d tin kan i yessexdam, ad yuɣal d netta i d lmerǧiɛ, d netta i d tala, d netta i d taɛwint, d netta i d lɛinṣer. Ttuɣalen ɣur-s medden bac ad ẓren, bac ad ẓren ahel ṭara awal-agi d-yenna yeṣweb neɣ xaṭi. U qqaren daɣ aḥeddad n wawal. Qqaren awal-agi aḥeddad n wawal. I win ifeṣṣlen taqbaylit, imegzi-tt. Tura mi d-nniɣ di teqbaylit awal cwiṭ, aṭas lmeɛna. Ssexdamen lemtul, ssexdamen isefra, ssexdamen timucuha. Tigad-agi merra bennunt. Uqbel ad necreḥ lemtel-agi n wass-a, ad d-fkeɣ lemtul wiyaḍ. Mi ara d-inin matalan, ma terɣeḍ ad tewwet. Sin imeslayen. D acu nefhem seg wawal-agi? Sin. Ma terɛed ad tewwet. Yesɛa lmeɛna amezwaru, ma terɛed tegnawt, ad tewwet lehwa. D ṣṣwab. Mi nesla i rreɛda, ad nettraǧu lehwa. Walakin ssexdamen-t anda nniḍen, ma terɛed tasa, ad azzlen imeṭṭawen. Ad tafeḍ yiwen yeḥzen, yusa-t-id lexbar, tḥerrek tasa, terɛed tasa, ad d-tefk imeṭṭawen. Ma terɛed tegnawt, ad d-tefk lehwa, d aman. Ma terɛed tasa, ad d-tefk imeṭṭawen, d aman. Ṣafi awal s lmeɛna, kini ma terɛed ad tewwet. Nefhem? Mi ara d-inin amɣar issawal, ilemẓi yettaɣ awal, amerkanti yettnawal. Tlata imeslayen fell-asen i tebna ddunit. Lmujtamaɛ yebna ɣef tlata-agi. Ma d amɣar issawal, anda yessawal umɣar? Issawal ɣer ṣṣwab, issawal ɣer lefhama, issawal ɣer trugza, issawal ɣer lxir, issawal ɣer tegmat, ɣer tdukli. Ṣafi yessawal, meɛnah tudert-is ɣezzifet. Win iɛacen 80, 90 sna, yuɣal d lmadrasa, izmer ad k-d-yefk, yuɣal d lɛinṣer n tmusni. Yuɣal d adrar di lefhama, xaṭer meqqer, iɛac di ddunit. Kulci iɛedda fell-as. Llaẓ, tawant, lmeḥna, lmerta, lehna, ccwal, kulci iɛedda. Mbeɛd yesɛa lxibra, xabir, expert. D ayen mi yeqqar Rebbi subḥanahu: "فاسأل به خبيرا." Ihḍer-d f lxabir, meɛna l'expert. Kul yiwen di lmajal-ines, kul yiwen deg uḥric anda i iqeddec. U yeqqar-d Rebbi daɣ: "ولا ينبئك مثل خبير." Wara k-d-yefken lexbar iṣeḥḥan, igerrzen, iṣewben, d lxabir, un expert, xabir. D ayen ma d-inin amɣar yessawal, rnu ayen nniḍen, ilemẓi yettaɣ awal. Lmeɛna-s bac ur yettili ara lxilaf gar lajyal. Mačči mi d-ikker lǧil amecṭuḥ, ad s-yini umeqqran: "Kečč ur tessineḍ ara walu." Dɣa neqqim kan akka, d ahuddu, nettamer d lebɣi. Ad newret ayen d-ǧǧan imezwura, nekni daɣ mi ara nemmet ad d-neǧǧ ineggura, akka. U lefhama, neɣ tamussni, neɣ ttaqafa, neɣ akk lecɣal-agi merra, ttruḥun d ttrikat, seg wa ɣer wa. Am akken lɣaci werten tamurt, ilaq ad newret lecɣal-agi. Ayɣer tamurt ur truḥ ara? Neẓra tamurt-agi, yekteb-itt leflani di 1960, mbeɛd yekteb-itt leflani 1970, umbeɛd yeǧǧa-tt-id i warraw-is 1990, umbeɛd alamma aql-aɣ 2020, neẓra anda tella tura. Dagi i yeqqar Ccix Muḥend Ulḥusin, ad t-irḥem Rebbi, yeqqar: "Tamurt tettbeddil imawlan." Lmeɛna-s imawlan ttmettaten, walakin tamurt xaṭi. Tamurt tettbeddil imawlan. Mkul lweqt wi tt-ikesben, tamurt d tamurt. D ayen imi yawm lqiyama ad d-tefk cchada-ines. Tamurt izmer ad yini asmi i tt-yekseb leflani, yeẓẓa-yi, yexdem tafellaḥt, yeẓẓa ttjur, yeẓẓa timẓin, yezreɛ timẓin, irden, yefka-yi lqima, yefka-yi-d, fkiɣ-as, iquder-iyi, qudreɣ-t. Walakin asmi d-yusa leflani, wayeḍ, yeẓẓa-yi d abiṭun. Yeẓẓa-yi d abiṭun. Wass-agi, parmi iɣeblan i nesɛa d imeqqranen, d wa. Tamurt n tfellaḥt tuɣal i ubiṭun. Ayɣer d abiṭun? Xaṭer yelha, yeshel. Les lots terrain ad tebḍun, troc, kada, ila axirih. Ɛamayen ad yesɛu 20 n sseknat. Fin kan ttṛaǧuɣ tazemmurt, ad ttṛaǧuɣ, jamais. Yeqqar nekk ḥerceɣ. Jeddi akked baba ur ḥricen ara. Ad tezzin ttennḍen di tmurt, ad teẓẓun, mi nekkini non, tura rebḥeɣ. Ɛamayen, 24 n wagguren yefra ccɣel-iw. Yekfa laẓ, ah? U c'est vrai d ṣṣeḥ, ah? Acḥal n yuɣalen d imerkantiyen. S wacu? S lecɣal-agi. Ad ixdem lṭruk, smeḥt-iyi, wigad, les entrepreneurs, ukada, mačči ur qsideɣ ara. Qesdeɣ kan belli ḥaḍariyen nečča tiɣrit. Iruḥ-aɣ lmizan 100%. Ḥaḍariyen, wigi d aɣbel-nneɣ akk. Axemmem ur ixeddem ara. Truḥ teqbaylit, iruḥ kullec. Iruḥ lmizan, ma yella amdan yettxemmim s wudem-agi. Tamurt tefka-d ccahada-ines. Tenna-k asmi yekseb leflani d leflani, ẓẓan-iyi a lxir a rrbeḥ. Asmi d-yusa leflani d leflani, uɣaleɣ akk d abiṭun. U ad ttemceččawen ɣef les appartements F3, F4, F5, ur teẓram acu i iḍerrun di ddunit. Ayɣer d-nniɣ awal-agi? Bac kan ad ssiwḍeɣ yiwen lmeɛna, amɣar issawal, ilemẓi yettaɣ awal, amer d lebɣi. Ur s-iqqar ara i jeddi-s, kečč ur tessineḍ ara Facebook, ṣafi ur tessineḍ ara walu. Ur tessineḍ ara l'internet keččini. Ur tessineḍ ara GPS, ur tessineḍ ara. Mais mačči obligé ad yissin lecɣal-agi. Kečč i d-ikkren di lecɣal-agi, yissin-iten. Yerna yissin ad tessexdmeḍ deg wayen yelhan, mačči deg wayen yetthuddun. Walakin d ayen imi d-nnan, ilaq ad iruḥ ṣṣiraɛ gar lajyal. Ulac le conflit. Ilaq ad yili lxir. Trika, lefhama n tmussni, ad truḥ seg umeqqran s amecṭuḥ, wahakada. Mbeɛd taneggarut, ini-ak, amerkanti yettnawal. Amerkanti, umi yefka Rebbi lerzaq, mačči i yiman-is kan. Awah a Rebbi, akken qqaren zik, a Rebbi efk-aɣ imassen, teldiḍ-aɣ Ifassen. Wa Ṛebbi di Lqur'an: "وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه". Ṣafi aṭas n lemtul. Qqaren daɣ yiwen lemtel yewɛer mliḥ. Qqaren: "Ttsuḍuɣ, ziɣ texsi." Ttsuḍuɣ, ziɣ texsi. Awal-agi i yeẓẓag, d adrar wawal-agi. Qqaren-t-id zik. Fhem-it akken tebɣiḍ. Fhem-it akken tebɣiḍ. Ad k-d-fken yiwen n wawal, ad d-yas un philosophe, ad t-yessexdem. Wellah ar t-yaf ad t-yessexdem mliḥ, acek-it. Yelha. Ad d-yas yiwen, semḥet-iyi, daxel n twacult, zzin-as-d warraw-is, yehḍer, yehḍer, yenṣeḥ, iwelleh, walakin walu. Izreɛ ur d-yemɣi. Kini ṣṣuḍeɣ, ziɣ texsi. Timest di lkanun, ttrebga lkanun, mi truḥ ad texsi, ad tt-ṣuḍen, dɣa ma mazal deg-s ṛṛuḥ, ad tendeh, ad tecɛel. I ma yella texsi, tṣuḍeḍ, d iɣiɣden i d-ittalin. Akini, ad ṣuḍuɣ, ziɣ texsi. Ḥaḍariyan, awi-d lefhama i tebɣiḍ. Ma yella texsi, hḍer neɣ qqim. Aḥlil, barakallahu fik a Si Lḥaǧ, aḥlil. Yallah, ad d-inim atan yiwen n wugur isem-is tezdeg. Tezdeg. Yiwen n wawal. Tebɣiḍ ad k-d-awiɣ acu d-iheḍren fell-as? Ad k-d-awiɣ acḥal layat di Leqran ad d-iheḍren f tezdeg. Acḥal aḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d-iheḍren f tezdeg. Tajaddit, acḥal d-tehḍer f tezdeg. Les philosophes, acu d-nnan ɣef tezdeg. Ṣḥab l'environnement, lbi'a, wigad yettwalin akk, yettḥaraben ɣef ddunit, ɣef temnaḍt, akinin, bezzaf. La nature, ṭṭabiɛa, nhudd-itt, thudd-aɣ. Nessames-itt, thudd-aɣ, terwi-yaɣ. Ad d-asen les biologistes, les médecins, ad ɣ-d-inin lkutra n lehlakat d nekni. Tumes ṭṭabiɛa, dayen, nessames-itt. Imi tt-nessumes, ur tt-nezzazdeg ara, c'est pour ça aql-aɣ ad nettufri di lehlakat. Ṣafi, win d-tewwiḍ ad d-yehḍer f tezdeg. Ssual meṭruḥ. Acḥal i yehḍren? Ad nehḍer les séminaires, les lois, lqawanin, d leɛǧeb. Lmu'tamarat, les congrès. Walakin wigad-agi merra, luluf, yif-iten win uqbayli d-yennan yiwen n wawal. Ad s-d-ɛiwdeɣ, d adrar, ini-as ad ttsuḍuɣ, ziɣ texsi. Tfehmem-iyi-d? Aḥlil. Ad ttsuḍuɣ. Times dayen texsi. Simi tettsuḍuḍ, ad d-ttalin iɣiɣden, ad k-ssamsen, ad tɛettbeḍ baṭel. Sin imeslayen-agi d-nnan s teqbaylit, ur ten-tettafeḍ ara di lfelsafat n ddunit. Awi-d lɛulama i tebɣiḍ, i tebɣiḍ, a? Ur ttagad, ur tettafeḍ ara gerruj i nesɛa, i ɣ-d-ǧǧan imezwura. Ad ttsuḍuɣ, ziɣ texsi. Ẓẓerb i uḥdiq. Sin, ẓẓerb i uḥdiq. D aya. Ayɣer lɣaci ɛeddan tilas? D arkaḍ. D arkaḍ. Ih. Ad tesɛuḍ di tfamilt-ik, di tfamilt-iw, di tfamilin-nneɣ, d arkaḍ. Ulac akk ẓẓerb akk, akk. Ulac amɣar, ulac tamɣart, ulac win, ulac leqder, ulac. Ur d-nniɣ ara awal-agi bac ad d-iniɣ yekfa lxir, xaṭi. Mazal lxir d ameqqran di lumma. Ẓram anda i as-id-tusa ttiqa-agi, s wayen d-yenna Rebbi d Nnbi. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-d: "أمتي أمة مرحومة." Lukan ur d-yenni ara akka, yezmer ad nayes. D acu, madam yenna-d akka, mazal lxir. Ya Rebbi, lḥemdullah, mazal lxir. Walakin nekni ilaq ad nemɛawan bac ad nwelleh, ad nemwelleh s ayen n dir. Ẓẓerb i uḥdiq. Zik imi t-id-nnan, tafeḍ yiwen, yiwen yesɛa tibḥirt, inek. Txedmeḍ-as kan ẓẓerb d amecṭuḥ. Ad d-nas nekk yid-k, mi ara nwali ẓẓerb, ad nqader ẓẓerb. Xaṭer ma neḥdeq, ur nestɛedday ara ɣef lḥerma. Tibḥirt-agi tesɛa imawlan. Tibḥirt-agi tesɛa lḥerma. D leḥram fell-aneɣ ad netɛeddi ɣef lḥerma-is. Ẓẓerb. I wass-agi, bini u binkum, amek? Ur yesɛan lebḥayer. Ẓẓerb kan. Ad ixdem ipuṭuten, ad ixdem, isem-is, ccbak, ad ixdem, llan ugad ixeddmen trisiti. Trisiti, ha? Ad tessamiḍ akka d-iwet trisiti. Tebɣiḍ ad nexdem lqiyas? I win izedɣen di lbaṭima, cinquième étage, ayɣer ixdem porte blindée, yernu-yas lbaṛudaj? Izdeɣ cinquième étage, tis xemsa. Ixdem tawwurt blindée, yerna-yas même leḍwaq, ixdem-as uzzal. Ayɣer? Ayɣer zik axxam ulac akk, ulac wawal. Xdem-as kan akka azekṛun, xdem-as aẓrun, xdem-as asɣar, d aya kan. Lmeɛna-is, awal-agi yesɛa azal. Ẓẓerb i uḥdiq. Ad ksen izgaren cehṛayen, 3 cchur. Ur ten-yettwali ara bab-is. Après ad ten-yaf. Normal, ɛadi. Ksan. Timucuha mačči d yiwet. Ẓẓerb i uḥdiq. Qqaren deg wawal, ɛqel-it, tanfeḍ-as. Aya. Ɛqel-it, tanfeḍ-as. Awal-agi daɣ yeḥwaǧ aṭas. Tagi fkiɣ-d kan akka kra n lemtul bac ad naweḍ ɣer yiwet n nnatija belli taqbaylit cwiṭ n wawal, aṭas n lmeɛna. S lemtul i ttṛebbin, s lemtul i ttwellihen, s lemtul d yisefra d tmucuha i sduqqusen, i ttṛebbin, i bennun, ila axirih. Lemtel-nneɣ n wass-a, am akka s teslam, ṣṣber d ssɛaya. A win ur nesɛi ara tazmert, yuḍen, ula deg wawal am tezmert. Ad ken-yefk Ṛebbi tazmert n tzemmurt. Tazmert ɣlayet. Ulac leswaq iznuzun tazmert. Ulac. Ulac ssuq neɣ taḥanut, ad iruḥ yiwen deg-neɣ ad s-yini, efk-iyi-d kan 10 iqenṭaren n tezmert, ulac. Win tt-yesɛan, Allah, lḥemdulillah. Win ur tt-nesɛi ara, d aɣbel d ameqqran. Ad iɛic di lmeḥna tameqqrant. Siwa ma yesɛa yiwet n ssɛaya d ṣṣber. Ṣafi, win umi truḥ tezmert, yesɛa ṣṣber, ṣafi yesɛa. Yesɛa neɣ ur yesɛi ara? Yesɛa. Xaṭer ṣṣber d ssɛaya. Yerna mi yesɛa ṣṣber, yesɛa sin n ssɛayat. Ssɛaya tamezwarut, d acu-tt? Annu ula netta yettidir i ddunit, ula netta yufa-yas lbenna i ddunit, xaṭer yesɛa. U daɣ di laxert ad n-yaf lajer, ad t-yessefṛḥen mliḥ, xaṭer Ṛebbi yenna-d: "إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب." Ṛebbi yettak lajer i wigad iṣebren mebla leḥsab. Ṣafi, ad yefṛeḥ di laxert mliḥ, ad s-yini: "Ya Ṛebbi, lḥemdullah." Ad d-immekti aqbayli i s-yennan: "Ṣṣber d ssɛaya." Nemsefham? Yallah. I win umi ixuṣ wedrim, ulac. Ɛla balkum llan wigad i sɛan ssɛaya n ddunit, tessufeɣ-asen leɛqel. Mačči d imelyunen, mačči d imelyaren, ad k-yeɛreq leḥsab. Walakin leɛmer ihenna, lebda yetqelleq, ma yesɛa 20 ikamyunen, kecmen-d 19 tameddit, ur d-ikcim ara yiwen, ad yehlek. Ur yettwali ara ɣer 19 i d-ikecmen. Lḥemdullah, usan-d, wwin-d leɛmara, lxir a rrbeḥ. Yettxemmim kan i wis 20 ur d-nusi ara. Yadra d acu la panne i yesɛa. Mačči yuɣal d aɣbel. Ma yesɛa ṣṣber, normal, yewwi-tent akk. Yesɛa cci n ddunit, yerna-yas ṣṣber, yettqabal s ṣṣber lmeḥna n ddunit, irbeḥ akka, irbeḥ akka. Ṣafi, ma d win ur nesɛi ara walu cci n ddunit, in-as ṣṣber d ssɛaya. Yesɛa ṣṣber, wellah ar d iɛic di lehna, di rraḥa, Yiwen wass macahu, iruḥ yiwen ilemẓi ɣer yiwen n wemɣar, ikteb-as la liste. Annect-ilat. Yenna-yas, ikteb matalen tazmert, idrimen, ssulṭa, kursi, aṭas i yekteb. Yenna-yas tigad-agi i umɣar azemni. Yenna-yas win ikesben lecɣal-agi, ma ad yaf lehna deg wul-is. Ssaɛada, ad yili di talwit. Amɣar-nni ixdem akka, yebbar-as, yenna-yas yiwet n lḥaǧa, sakina. Sakina-agi i f-id-ihder Rebbi subḥanu. Rraḥa n wul, rraḥa n lbal. Yenna-d Rebbi di Lqur'an, di surat Lfetḥ, laya tis 4: هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. Ṣafi, ma yella yesɛa raḥet lbal, d tinna i d lehna, d tinna i d ssɛaya. Ṣafi, ɣas ur yesɛi ara cci n ddunit, walakin yesɛa ṣṣber. Yakk ayen ixuṣṣen di ddunit-is, ma yella yesɛa ṣṣber, ad ikemmel tudert-is di lehna, di lxir, di talwit. Ayɣer? Axaṭer ṣṣber d ssɛaya. D ayen imi Rebbi di Lqur'an yenna-d: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. U yenna-d: ولنبلونكم بشيء من الخوف. Rebbi ad d-iqqar ad ken-jerrbeɣ. Yerna s wayen yebɣa. Llant tlata lqawaɛid bac ad nefhem tamsalt-agi. Tamezwarut, ad ɣ-ijerreb Rebbi s wayen i yebɣa, mačči s wayen i nebɣa. Nemsefham? S wayen i yebɣa. Xaṭer lukan tuɣal ɣur-nneɣ, nekkni ara yextiren. Ad nexdem akk la liste, fiche de vœux, acu nebɣa si Rebbi. Walakin liman a ɣ-d-iqqar, ini-d mreḥba s tikci n Rebbi. Akka qqaren imezwura. U qqaren daɣ imezwura, ma terza-d lmuṣiba, ur ɛniɣ axxam d yessawleɣ, wa yeṣber, wa yeqber. Wa yeṣber. Win akken yesɛan ssɛaya n ṣṣber, yeṣber. Yewwi-tent akk. Yewwi lajer, yewwi kullec. Ma d wayeḍ, smeḥt-iyi, yeqber. Sin imeslayen daɣ i teqbaylit. Sin, d aya kan. Sin ar tlata. Wa yeṣber, wa yeqber. Ad ɣ-ijɛel Rebbi seg wigad iṣebren, mačči seg wiyaḍ. Yallah, Rebbi ad ɣ-ijerreb s wayen i yebɣa, mačči s wayen i nebɣa. Tis snat, ad ɣ-ijerreb akken i yebɣa, mačči akken i nebɣa. Tis tlata, ad ɣ-ijerreb melmi i yebɣa, mačči melmi i nebɣa. Xaṭer izmer yiwen d-ineɣ ad d-yini, matalen, lukan a Rebbi ay tjerrbeḍ s la panne, s la panne, ad teḥbes ṭumubil deg idis n wexxam, qebleɣ. Ah, ma di berra, non, ur zmireɣ ara. Ṣafi la panne, nezmer-as, mi rrif n wexxam. Isemma-t i ṭumubil, dɣa ad teggariḍ, mbeɛd ad texsi rruḍa. Axaṭi. Neɣ a Rebbi jerreb-iyi di tmurt-iw, di taddart-iw. Mi tamurt n lberrani ur zmireɣ ara. Di lberrani akka, lberrani. Di ṣṣeḥra, neɣ anda, tmurt, berra i tmurt. Ur ɣ-d-iṣaḥ ara ay atmaten. D ayen imi d-tusa lqaɛida tis tlata. Melmi i yebɣa. Dɣa ad d-awit n tmacahut n lɛibra. Yiwen wass, yiwet n tfamilt, ijerreb-iten Rebbi subḥanu, mmi-tsen 12 n sna, yemmut ass lɛid. Ass lɛid i yemmut. Lɛid, lɛid, d awal-is i d isem-is i d awal-is. Ḍelbeɣ ssmaḥ deg-sen, d-qqareɣ ismawen-nsen, ad d-iniɣ kan lɛibra, bac ad neḥfeḍ ddurus. Imawlan, parmi lehdur i heddren, lukan kan mbeɛd lɛid, tenṭeq-d yemma-t, ɣas lukan tiwi yemmut qbel lɛid. Mi mačči ass lɛid. Twalaḍ amek tewɛer, ah? Ad sen-d-yazen Rebbi ṣṣber, wa ɣ-iṣebber Rebbi yakk. Tewɛer. Mačči d ayen isehlen. D ayen imi Rebbi subḥanu iḥemmel-aɣ, ah? Lketṛa n tlufa ur ḍerrunt ara di leɛyudat. Lketṛa n tlufa ur ḍerrunt ara ass n tmeɣra. I tmeɣra. Ad d-rnuɣ mi lmita n tmeɣra. Tura ad d-hedreɣ fell-as. Asmi sliɣ imeslayen-agi, dayen, lliɣ akked kra n yemdanen lmumnin, surtout mi tenṭeq tyemmat, tenna-yas kan, ɣas a lukan yemmut qbel lɛid, mi mačči ass lɛid. Inṭeq-d yiwen n wemɣar, inna-k: "Wacu ṛṛay-k? Arwaḥ efk-asen kra imeslayen." Nniɣ-as: "Tura d nekk ara d-yinin, ilaq ad sen-hedreɣ, axaṭer dayen, iruḥ lmizan, iruḥ." Ad k-tɣiḍ, d tawacult, tejreḥ. U lajer iruḥ. Attention, d tagi i iweɛren. Ccafiɛi, Allah yerḍa ɛlih, yenna-yas: "والصبر في النائبات صعب، ولكن فوات الثواب أصعب." Yenna-yas: "Yewɛer ad tṣebreḍ i lmuṣiba. Walakin acu i iweɛren, ma iruḥ-ak lajer, ma iruḥ lajer, ad tiniḍ lmuṣiba tameqqrant." Wali kan wigad yesɛan lmizan acu d-nnan. Neqqim, aṭas lɣaci, Allah ibarek, ḥeḍren, ma ca Allah. Bdiɣ s useqsi, nniɣ-as: "Ma icawer-iken wagi ɣ-d-ixelqen?" Tura ma icawer-iken, tennam-as, awit-as lɛid. D kunwi i d ssebba. Ur ɣ-icawer ara. Nniɣ-as: "Rju, yak a lmumnin, tesɛam akk lmut deg yexxamen-nwen. Nesɛa yakk. Wa yemmut-as baba-s, wa yemmut-as gma-s, wa d yemma-s, wa." Ma icawer-iken Rebbi subḥanu, ulac wi icawer. Ṣafi, am kunwi am nekni kif kif. Liman dagi i ilaq ad ɣ-yenfeɛ. إنما الصبر عند الصدمة الأولى. Din i ilaq ad yili ṣṣber. Mačči d lɛib ma yettru bnadem. Tura i d-nenna, ma terɛed ad tewwet, tasa tejreḥ, ad d-ffɣen imeṭṭawen, u ad d-yazen Rebbi ṣṣber. Walakin tuffɣa n leɛqel, ala. Rebbi ad ixdem ccɣel-is. Tusa-d lmut s lḥerf lba, tufa-d lehlak d ssebba, ur as-zmiren ṭṭebba, rṣul a bab n lqubba, amcafaɛ d keččini. Tusa-d lmut s lḥerf ddal, s yisem ur yelli lebdal, telha ziɣ la tesseɛdal, ikfa wawal. Ṣṣlat f nnabi ṭṭaher, netta d bab n ccfaɛa, taqsiṭ n lmut ziɣ tewɛer, acḥal iberdan tesɛa, i yebɣu yuɣzif leɛmer, labud ad d-taweḍ ssaɛa. Ikfa wawal. Yuɣal-d leɛqel cwiṭ, cwiṭ, yuɣal-d leɛqel cwiṭ. Xaṭer leɛqel yettruḥu yettuɣal. Ini-as i telhiḍ a leɛqel, lukan ur d-izwar ara leḥmeq. Ma yezwar-d leḥmeq, dɣa leɛqel ad t-iffeɣ leɛqel. Ad iruḥ leɛqel, u ad iruḥ lmeɛqul. Ad ruḥen i sin. La raison, la logique, ruḥen i sin. Lidalik, d ṣṣwab mi ara d-yuɣal bnadem ad d-yini: "Mreḥba s tikci n Rebbi." Lḥemdulillah, Rebbi iṣebber-iten, d Rebbi i d-inzen ṣṣber. Macahu, iruḥ umɣar ad d-yawi tislit i mmi-s. Akka am azekka d tameɣra, iruḥ la veille, ass-a. Yewweḍ ɣer din, fkan-as cwiya seksu, iɛreḍ kan, yemmut. Din, d lajel-is. Ah, walakin rju. Dagi umi yeffeɣ leɛqel, yeffeɣ-asen akk, yeffeɣ akk leɛqel. I yeffeɣ leɛqel d tamezwarut d tislit. Tesɛa zzher. Bac ad tezweǧ ass n tmeɣra-is, yemmut umɣar-is. Waḥed. Imawlan-is nettat ugaden. Xaṭer ẓran belli yelli-tsen ad teǧǧen. Dayen. Imawlan, aqcic ara ijewjen. Imawlan-is. Llan wigad iheddren di lɣaci, xedmen-as ṭṭira. Nnan-as tameṭṭut-agi d yir nettat. Uqbel ad d-taweḍ s axxam-is, tečča aqerru n umɣar-is. Anɛam ih. Heureusement, Rebbi ad d-iqqar بشيء. Cwiṭ kan, ha? D-iqqar: "ولنبلونكم بشيء." Cwiṭ kan. "من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات." Cwiya, cwiya kan. Baɛdin d: "وبشر الصابرين." الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Teshel swaswa. Ṣṣber d leɛnaya, u ṣṣber d ssɛaya. Ha-tt-an tmacahut. Nennejmaɛ aṭas yid-neɣ, aṭas yid-neɣ. Ma nniɣ-d 2000 drus. Mi ugad ur teɛni ara temsalt, ur ttwaɛerḍen ara ɣer tmeɣra, ttwaɛerḍen ɣer lǧanaza, xaṭer lǧanaza ur teḥwaǧ ara. Neɣ ala? Bɣan akk ad ḥeḍren, yadra acu yeḍrun. Ɛuhdeɣ-ken s Ṛebbi ma ttuɣ ass-agi alma mmuteɣ. Jamais tettuɣ. Xaṭer yewɛer. Mačči d yiwen ad tqenɛeḍ, mačči d 20. Acu ad d-tiniḍ? Yallah. Ayen d-tiniḍ akini ma teɛref walu. Kini k-jerrbeɣ. Aw, tagi mačči d taseɛdit. Ad tečč aqerru n umɣar-is. Jamais. D Ṛebbi. Ṛebbi yeɛlem i tt-id-ḥkuɣ di lɛibra. Nṣella ɣef Nnbi صلى الله عليه وسلم. Nniɣ-as ulac wi yebɣan ad tɛeddi tmeɣra-is di talwit am teqcict akked uqcic. Neɣ ala? Ulac. Walakin, Allah ɣaleb. Imi ten-iḥemmel Ṛebbi, ṣafi, ilaq lqima taqbaylit. Iḥemmel Ṛebbi aqcic akked teqcict-agi, ijerreb-iten-id Ṛebbi. Netta ijerreb-it-id Ṛebbi, yemmut baba-s. Taqcict-agi ijerreb-itt-id Ṛebbi, yemmut umɣar-is. Yerna deg uxxam imawlan-is nettat. Wacu aɣ-inefɛen tura? Yiwet lḥaǧa kan. Ṛebbi. Ma nessen Ṛebbi, tefra. Ma ur t-nessin ara, terwi. Ur yezmir yiwen ad ɣ-iqenneɛ. Cwiya, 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 cwiya d taqbaylit, cwiya d laya. Ṛebbi yenna-d: "ولكل أجل كتاب." Yiwen ur yeẓri melmi yemmet, ṣaḥ? Lajel-is dinna. Ṛebbi yenna-d: "وما تدري نفس بأي أرض تموت." Yiwen ur yeẓra anda ara yemmet, deg uxxam-is, neɣ di berra, neɣ di ssuq, neɣ di lǧameɛ, Allahu aɛlam. Ṣafi, yekteb-as Ṛebbi ad yemmet din. Neḥka-d aṭas n tmucuha, tilufa, layat, Leqran, ssunna, ila axirih. Awal aneggaru. Tameɣra ad tɛeddi. Mebla ccek, mebla ṭṭbel, mebla kada. Tislit ad truḥ s axxam-is, tura. Amɣar ad iruḥ s axxam-is, ɣer lǧennet. Wa yettru, wa ṣafi ɣer lǧennet. Ma tebɣam ad t-nɛiwen, ad iruḥ ɣer lǧennet. Xaṭer ibtila, tislit ad truḥ s axxam-is, amɣar ad iruḥ s axxam-is. Axxam-nni n leqrar, d adakin, yettraǧu-yaɣ yakk. Ṣafi, ṣṣber d ssɛaya. Tamacahut-agi umi teslam, teḍra di 1983, taneggarut. Nniɣ-d ssana qesdan, qesdeɣ-tt, bac ad d-ini belli imɣaren sselmaden, timɣarin sselmadent. Ayen ara tafem ay ilmeẓyen s imɣaren ar temɣarin, ur t-tettafem ara i tektabin. D agerruj ur nkeffu, ur nḥeffu. Xaṭer allaɣ di zzman-agi qrib ad igugem. Zik qqaren Leqbayel awal-agi, yiwen ma yeggugem deg yiles. Llan ad tafeḍ yiwen d aɛeggun, yesɛa leṣlaḥ neɣ ala? Yezmer ad ikrez, yezmer ad yesserwet, yezmer ad iruḥ ar ssuq, ad ibnu, d amaṣut. Iggugem yiles-is, ur iggugem ara wallaɣ-is. Walakin aql-aɣ di zzman yewɛer. Nuɣal ur nettwali ara win iggugmen deg yiles-is, win iggugmen deg wallaɣ-is. U si Leqbayel qqaren, yewɛer ma yeggugem wallaɣ. Ǧǧiɣ-awen talwit.